Kedamtang arni NET examination aphan date postpone pondet pen ajok NET examination padoponpedetlo. Laso pen non puthot NCET, CSIR, UGC NET, UGC NET 2024 examination aphan Jakhong niphai 10 arni padoponthupo pusi NTA mate National Testing Agency atum pen paklangpon. Lasonsi kedamtang arni NCET, CSIR, UGC NET, UGC NET 2024 examination aphan apor arni piponsi exam kepatokji aphan pachesikpon ringtilo. Bonta NET examination papers cancel det pen ajok puthot a-date postpone ponthudetlo. Laso pen non puthot NCET, CSIR, UGC NET, UGC NET 2024 examination aphan apor arni NTA mate National Testing Agency Committee lapen former ISRO Chairman Doctor Radhakrishna atum pen non nangkeleji Jakhong po niphai 10 arni pen padoponpo pusi pachinipon. Lapen non All Indian Ayush Post Graduate Entrance Test mate AIAPGET Examination Center lapen apor arni kepaklangpon ateng pen National Testing Agency mate NTA website along kedam pen kachelangponji aphanta pangdakpon. Lapen bangso NCET, CSIR, UGC NET, UGC NET 2024 examination along National Testing Agency mate NTA atum sodak pen keton kelang kepadoponji puta pachiniponthu. International Desk Report, Karbi Anglong Live.